Iha nia entrevista, Abraão Saldanha hateten objetivu husi enkontru ne'e ko'alia ho líder arte marsiál sira kona-ba atividade ne'ebé sira hala'o durante ne'e. Sira ne'ebé mak iha FSTL nia okos. Objetivu enkontru ne'e atu introdús ba organizasaun arte marsiais kona-ba programa oitavu governu nian ba organizasaun arte marsiais, no saida mak SEJD prepara atu halo ba organizasaun arte marsiais. I programa ne'e bolu reintegrasaun arte marsiais iha sosiedade no enkuadra sira iha sistema nasionál desportu. Entaun diálogu permanente ida-ne'e mak sei halo ho organizasaun arte marsiais atu oinsá buka dalan ba problema ne'ebé mak arte marsiais, organizasaun arte marsiais iha daudaun agora. No oinsá Estadu fó tulun, oinsá bele organiza sira fali iha sosiedade nia leet. Nune'e mós tuir Prezidente IKSPI Kera Sakti Sylvester Sufa hateten, enkontru ne'e atu hatene valores marsiál sira-nia envolvimentu iha sosiedade. Ita diskute barak, buka ne'e meius, buka ne'e mekanizmu, oinsá atu bele integra fali, reintegrasaun IKS ba sosiedade, haree husi mós ne'e valores, valores arte marsiais ne'ebé mak relevante atu liuliu sosiedade bele hatene kona valores husi arte marsiais ne'e Kera Sakti rasik. Enkontru ne'e hanesan prosesu ida atu reativa atividade arte marsiais nian, hafoin governu taka arte marsiál tolu hanesan PSHT, IKS no KORKA iha tinan 2023. Clementino Maia, GMN.